Ja. Sitt! Bra! Duktig! Sitt! Duktig tjej! Bra! Duktig tjej! Bra! Bra! Duktig, Lycka! Jättebra! Bra! Bra! Duktig tjej! Bra! Duktig! Ja. Bra! Sitt! Duktig tjejen, bra! Bra gumman lilla. Fin. Kom. Jättebra. Bra. Kom. Stanna! Bra! Duktig tjejen. Bra. Duktig. Sitt. Bra. Duktig tjej. Gud, så bra. Lycka. Ja. Ja. Bra. Duktig tjejen. Bra. Åh, så duktig det var. Så duktig det var. Sitt. Bra. Duktig tjejen.